burakeye gusa nivyo ngaha no mu masengesho ngaha muri repentance. Icambere ndashimiye Imana yo mwijuru yo yampaye ubuzima igasubira kunyongera ubuzima uyu munsi. Nari ndyamye inzoka iraza irankomora ku buntu rikuru. Niho nayiraba mbona irikirengera mu ipeme. Ico nakoze natabaje inimero z'abasenzi no mfise. Nukuri bantabaye uko bishoboka kandi ikindi cashoye kuntabara n'amasengesho. Ni n'ibikoresho baduhaye umunyu n'amazi bimwe basengera be no kwizera. Ivyo vyankijije ndashobora kumva ko biheze n'ubumara bwariko buraduga. Hari mu masaha 10:30 gushika 12 niho naciye mva muhirandaza muri burakeye. Imana ihabwa icubahiro kuba ubundi ko ndahuhutwa bisanzwe ariko ndumva ko ubumara bwasohotse bwose. Ica kabiri nshima Imana, ndashima Imana ko yankijije ingwara nyinshi biciye mu bintu nyene umunyu n'amazi ahezagiye. Nari ngwaye amibe, hageze igihe hashushe je navuga ko ntazoba hani Bujumbura mugana aho nari ruguru hakanye yaramfata gushika naho nama ndarahanze imisi yose. Namana yanzoga bita kiki imisi yose kugira ngo iduze ice ndayinywa. Musaza wanje mu protocole ngaha niwe yari yatanguye kumenya muri repentance gusumba jeweho ndahamenye na vuba. Arashavura avuga nti ibi sinovyemera ko mushiki wanje amera nko mu gihe namenye Imana aho iri. Araza n'umuntu afise ishavu afata zakiki zose arazimena. Avuga ngo kubwo kwizera mfise nunywe aya mazi ahezagiye ashiramo na wa munyu gushika isaha. Ndamaze umwaka nje kuba hani Bujumbura nta amibe nimwe nta nirasubira kuduga. Kare imfashe nta n'umuntu yamenya isura yiwanje wamengo ndikiburirane co ngaha. None umwakora heze ni isaha sindabona n'akadomago ka amibe. Ivyo nivyo gushimira Imana kubw'ibikoresho abakozi b'Imana bahishuriwe bo ngaha. Ica gatatu ndashimira Imana ko yampaye agakiza. Byukuri nari umukatolika naririmba ariko sinari nkijijwe. Naranywa inzoga gushika naho biduga sinashobora kuryama ntanyoye basi n'utubaje tubiri mw'ijoro. Nabuze nararondera tubiri basi mbone ko sinziriye. Kamwe nkakanywa ndyamye akandi nkakanywa mu masaha 6 z'ijoro. Sinovuga ngo ni jewe nabisize mu ruhara. Nukuri amasengesho nuko basengera igihugu novuga ko ayo masengesho yamfashije. Naranka repentance n'umutima wanje wose gushika naho na mutoyi wanje twabana aje gusenga nukuri. Narumva ko ngerageje nkambwa ati none imisose wa mugenda gusenga muga umunsi wo gukira kwi wanje naragiye gusenga bantumiye. Untumiye naraza gusenga kandi no kurondera amahera naraza mugabo nta kwizera nari mfise. Baravuga ijambo ry'Imana rirankora ku uwo munsi. Ndumva ati nukuri ndegera sinzi ko ari umudiakoni canke pasiteri ndiko ndakoresha umwanya kugira kubera nibirebire. Ndambwira nti ndafise ikibazo cyo kunywa inzoga je sinzi nuko kizohera. Acambwira nti wewe woshobora kwizera n'akamanyu kamwe. Mvuga ntego no bigerageze. Aransengera anyanyeretse itapi tukiri kwijabe nfukama kumvuga ntoya kubwiza hafise je sinofukama kwitapi reka mfukame mu bivu. Ne nambaye impuzu yera ndafukama aransengera sinofusubira muvyo yansengeye. Ndafata ingingo guheba inzoga nshitse muhira umutima hakwa guturika. Ndamwandikira musaza wanje acambwira ngo nusenge birahera. Aransengera acambwira ngo nunywa amazi. Cyangwa amazi yari yampaye ahezagenza numva ndasubiye gutora itiro gushika n'isaha nta n'inyota y'inzoga. Naho sinzi ingeno bivuga nukuri. Icanyuma nohereza ko Imana yarankijije kandi ntivuje uko vyagenze. Naragiye kwa muganga nari ngwaye
numva mfise ikibazo cyo kumeneka umutwe ndagenda kwa muganga baca bangirira examen general bangiriye examen general baca bantora ingwara nyinshi banyandikira umuti unzogura umuriyoni n'692 nari namaze gushika muri repentance narinzi gusenga narinzi no kwizera nyene niho nabona iyo facture navuga ntaya mahera ni satani ariko aratera ibigeragezo ica ndagashira umukozi w'Imana ko gafacture ndabimwereka camvuga muri jewe aya mahera nubundi naho no kwivuza bizogaruka muganga yambwiye ngo mfise tanshiri hasi umwanya umutima uri hagarika kandi ngo mfise igitigu kiriko ikinure cisengesho navuze ati Imana we niwe waremye umubiri w'umuntu nibiwugize niwe utuma umutima utera kandi niwe utuma igitigu kimera neza jewe amahera ntawe nzoronka ariko 200 nari mfise ndabiguhaye nivuje iwawe niwe muganga imbona imbere n'inyuma niho naciye ndayazana sinavuze ico ndayazaniye nandise ko inyubako ndasenga nizeye uko nje gusenga haza numva ngabantu bagwaye imitima ngabantu bagwaye ibitigu n'izindi n'abadiabete barakize nkakira nkizera rero ikintu yari yambwiye ikimenyetso ngo uzomenya yuko ngigitigo cawe kiriko kiraduga ngo dafashe umuti ngo uzogira ikirungurira cinshi ntaraja kumviriza uwo muganga ikirungurira caraza rimwe mu nda mugaho ntangiye izo 200 vy'inyubako gushika n'isaha amezi 5 araheze ntari kirungurira na kimwe nawa mutima numva mbabaza ntavyo nzi iyo vyaciye kandi yaravuze ngo ufise ngo imitsi ngo hebe kwishure ngo maya n'umwanya ngo urabe umusazi cyaravuga ati none gamana ko kwishure ndi kwishure no campe banka cankora iki atakindi ndasenga Imana ambwira ngo imitsi yawe ngo yarapararanganye niho rero karigunguza aragumye ngenda bukebuke kwa Mungu baca bato ikindi shima Imana yarankijije umugongo nari mfise akagufa mu mugongo nunamye kaca gaturika ariko kuva kwa Mungu wabasengeye imigongo ni isaha ndamahoro ndashima Imana yo mwijoro ndashima Imana ya repentance ndashimiye namwe bwakozi b'Imana mwemeye murumvisho ryayo kandi ndashimiye n'Imana yatumye musaza wanje bamuroga iyo batamuroga sinari kumenya ntiyari kumenya hano kandi sinanje sinari gukira Imana nibahaye nibihabwe cyubahiro Yesu ashimwe Yesu ashimwe gose hanyuma nanje numva nezerewe nongera nushimira Imana icambere shimira Imana nuko napfutse ubwa kabiri ntumane ngungano ku ndashima Imana ko napfutse ubwa kabiri hanyuma ico kindi shimira Imana yarankuye mu rupfu Kumusi wa Mungu jewe kwa Mungu vyarase muri ryano birakomera nyene birakomera urasubira byimba cyane yabyimba liyazana iraduza amashira gose iraduza gose birankana uko nshika ngamuganda avuga ati naye kangume ngaha muga Imana yahagira irashi ubushobozi bwayo buraza gukora bunshikire maze ngaho ndaguma ngaho muhira maze kuguma muhira haragera igihe mu masa 10 ndagenda kuryama ngiye kuryama saa 10 sinzi ukuntu umwana mutoyi wanje azaraza ngo mama ngo reka kuzura sinzira ngo cuga umuremerewe bimaze kumera kusinzi ukuntu agatiro kanciye ko ndamugana igenda mu bandi ba sinzi ukuntu agatiro kanciye ko Imana ivuga ndyamye uku Imana ivuga ati kanguka nyabuna ubwo nyene nzambana ikiyoka nyene kije kingana nyene aho coje kumfata nyene gica gifata ndakibonye mugani mwizina rya Yesu ntawe bashumfiseko nzambana gifasha umusegetera kimene kimwamva aho coje kumfata nyene nzambana gifasha umusegetera cyanavuga nti mwizina rya Yesu mwabana ngo muvita ikintu bana nje kuguru byaye byase nyene byakomeje cyanda mera nk'ubugendo hono ciku nchafasha wa musegetera nyene mbona nyene ni gitero nyene babana bacu barazana nje cibinze ukuntu navyutse musegetera nca mu mirambitse Imana kirakora nk'Imana nyaka yo kabaca baracica urumva ni Imana yankingiye jewe ubwanje sinari kwishoboza ni Imana yankorera igitangaza ivyo ndabishima Imana akora nkingiye murumva ko Imana ikirakora kuzifise ishapu yo kukujya Imana ni gitangaza gikomeye cyane
mu izina Yesu kikaca kitangirwa n'umusegeteri kandi usinziriye utabibona ukabyuka ugasanga biriko birakoreka nyene wibaza ngo ni ndoto ugaca usanga ni inzoka igaragara tudoze cyubahiro cy'umwami Yesu kandi inzoka bene yije igapfa mw'ubwo buryo n'amasengesho yonyene ubundi inzoka nk'iyo ntiyopfa. Nanje ndanezerewe kuba mpagaze ngaha ndashimiye Imana imbere ya byose yamenyesheje rino shengero. Kigira kabiri ndashimiye umukozi w'Imana Imana yatoranije kugira ngo atabare ubwoko bwayo. Imana kubona yaramuduhaye agakora ibikorwa nk'iyi mumfashe tuyihamashe. Kigira kabiri ndashimiye Imana kubona abakozi bo ngaha je nagende mu mashengero menshi ariko nta bakozi b'Imana uzosanga bakira abantu neza nkuko nabisanze ngaha. Imana yo mijuru yubahwe izishishikare kubagirira neza n'ibitari byiza bibakoresha izibashikane n'ahandi. Amiconje gushimira Imana jewe naje ngaha mfise umuvyeyi wanje abavyeyi banje papa yaragwaye ikivyimba mama gwaye byaramubasha amaguru ndahaza ndabibwira umukozi w'Imana aramusengera agiye ngo bamubage uwo munsi abo tuvukana barambwira ngo papa karabaye ari muramvya naje dinga ndavuga ati Imana niwe wo gukora. Uwo munsi umukozi w'Imana yarasenze basi birakore ko uwo munsi ntibamukoze bazomukorejo birasubira biranka biradadararana ndavuga ati Imana ico numvise muri repentance uzugishikore nk'Imana ndavuga ati ni wabikora ukamurokora nzohagarara imbere y'ishengero nature ko wakoze igitangaza. Hama baramukoze yararokotse ubu no mu bitaro baramusohoye ubagenda nyene bahindura ipasuma kana mama ari muzima kananje ndi ngaha ndi muzima nishima kubw'Imana ya repentance nabonye Imana yo mwijuru yubaho. Yesu nashimwe. Yesu ndabagumire mu izina rya Yesu. Je nanje simba ngaha hafi ariko ikintu nganshimiye Imana yabanye nanje ndibuka muri Imana ntabaye nagwaye malaria ndagenda kwipimisha ngiye kwipimisha barayitora cunda ku miti baranyirikira amakinine ndayafata nk'indwi yose ariko miranka konkira niba ino kuna guma nsinzikara cangenda kwipimisha ishano ngiye kwipimisha ishano sanga ngwaye ishano nipimishije bampaye umuti biranka ndafata imiti itandukanye imiti ishano ariko biranka ko nkira kabisa kugira yaho kabisa mbona ngira kumfiro nyene ndabona ko napfuye. Ikintu ngira nshimira Imana ndashimira Imana kuko yaciye mu muntu twakorana ku kazi madufata ubwo nka butanu burenga bw'imiti y'ikirundi itandukanye ne bose mvuga umuntu wese yatambwira ivyiwe ariko aho bose nari ndende kabisa ariko Imana ishica mu muntu twakorana ku kazi iramubwira mwijoti genda umushuhiza amazi ucwashamwe umunyu hama ucumuha anywe acakira. Yaraje yandaniye Bible anari ngwariye andaniye Bible yamugati wewe rero urabona ko wayo kandi uremvye raba wizera Imana ibintu ntage sa kuguhya ibintu by'imiti wewe wizera Imana gusa Imana yagutabara. Naciye mfata twace dusenga cantekera y'amazi na wa munyu ndana kinje yose yuzuye nafashe igikombe kimwe kuko munyu numva yuko ari mwinshi cyane ntibyakunda yuko nshobora kuyana nafashe igikombe kimwe camfata n'ikindi gice cacu ubwo nyine naciye mbona imyinshi cyane ndamvumisa canumva mu mutima ndabohoze. Ico nshimira Imana rero nuko Imana yaciye muri uwo muntu twakorana atajya no mu isengero Imana iramubwira ati genda mugiragire uko ubonye Imana ikintu ntabara biciye muri ubwo buryo Imana ibahezagire cyane. Yesu ashimwe cyane. Cenanje naje ngaha kweri yabaye nk'Imana inkoreshe ikoze igikorwa cyayo imwaro nukuri ngaha ntaho narinzi nabyumva ku radio keshi nkabyumviriza ariko bikanka ko maguruka ngo nze ngaha jewe Imana yarankiriye neza maze kubyumva je nagendera mu bapfumu keshi nkagenda kuraguza kumva zuko bandoga umuryango wanje hariho bene wacu bakabaroga nanje nkabikora kugira ngo ndabatabare ndabe ko hari ico vamwe hama Imana irabikora bagakira undi mwanya bikagaruka kuko nta kwiza cy'Imana yakoze je narabivuyemo
kandi hari byinshi nakora nkayisambanya kenshi sinashobora kuryama ntabikoze shitse ngaha narakize umutima wanje wa ego Imana nishimwe cyane hama ndashima Imana icambere ko Imana yanyongeye iminsi yo kubaho ikindi shima Imana ko yanshikanye hano hantu abenshi twari mu mashengero tuyaruhiyemo waragenda ukitura umusenzi ngo sengera ngo bandushire ibihumbi 10 ngaho Imana nishimwe cyane umwungere yigishije numva birankoze ko cyane numva noshima Imana ndashima Imana ku basenzi bo ngaha baragusengera atamahera bagusaba kandi Imana yo mujuru bahezagire cyane ndashima Imana ko nari mu rushengero batansengera ariko nshitse ngaha nukuri Imana ihezagira abasenzi bo ngaha ibahezagire cyane ahesha umukozi w'Imana kugusengera yagusaba amahera atanayufise ndashima Imana yuko kera ntari nkironka n'umuntu ampa n'amahera mugu ndaronka kuva shitsaha ndaronka n'umuntu ampezagira akama amahera ndibuka igihe twari tukiri mu ijabe jewe naradandaza ntivyapasa mugabe igihe abasenzi bansenze nasanze imbeba nini yapfuye mu nzu nukuvuga bari baranteje inyatsi sinari nzi gukora ku mafaranga bene data hari guba mu mwishengero ugasanga uraruhiyeyo kandi uri mu nzu y'Imana ariko ndashima Imana yazanye buno butaka n'ukuri ndashima Imana yaduhayeho turuhukira twari turushe nico kintu nje gushima ndashima Imana yuko umusenzi wo ngaho mwitwita isengera aragusengera atari babandi bavuga ngo banduza n'ibihumbi 10 ngo ndagusengera ndashima Imana ikindi naco nagwanye intambara z'abakozi b'Imana bageregeza kumbwira ngo ahantu nagiye siho ndababwira ati je nubwo mumbwira ko atariho nahabonye Imana kandi ntabwo nzahava abakozi b'Imana bagerageje kumbwira nabi buno butaka ndavuga ati je nahabonye Imana ngo nje mu mashengero yabo ndababwira ati je ntabwo nzava muri repentance kuko je nahabonye Imana jewe ivyo mumbwira ntavyo ndabona nta kintu kibi ndahabona nahabonye Imana batwigisha ivyo kuja mu ijuru batwigisha kukiranuka no kugororoka nta kintu kibi ndahabona ariko mwe mugerageza ko hambwira nabi ngo na affirmation ntabwo nzaza mu mashengero yabo ariko ndashimana ko nkiri hano hantu nagwanye intambara z'abasenzi ngwara intambara z'abakozi b'Imana hariho n'abansengera nabi ariko ndashima Imana ko nkiri hano hantu Imana mu ijuru bahezagira uriko urabwira abantu ko aho wagiye gusengera ari babi hanyuma tubasengera nabi wowe hari amasengesho dusengerwa atatugira ku bushobozi hari abantu bakwiyumvira ngo upfe ngupfe kujya bakwiyumvira ngo upfe n'upfe niko n'amasengesho bagusengera abitabuza nta jambo na rimwe bokwatura ko ribi cyangwa ikintu na kimwe bokwipfuriza kibi utakoze icyaha icyo kintu ngo kigugore ku bushobozi nibiba naho yoba ari n'umukozi w'Imana ameze gute akakwatura ku ijambo ribi atacyaha wakoze imbere y'Imana iryo jambo ntiri kugira ku bubasha mugabo bakwatura ko amajambo waracumuye uzokurikiranwa kuko izokukurikiranwa nico cyaha uzoba warakoze ariko usanzwe atacyaha wakoze uzoba amahoro uzijyamira nk'akanyana bazorondera ibyo bavuze bibure hanyuma bumigwe mwibuke Pawulo ingane byagenze Bibiri ivuga ngo barareretse kwagwa bukumbi abo yafashije inzoka imukomora barabura bararereka kwapfa barabura ariko mu wundi mwanya baca barahindura imvugo bavuga ngo bwa bundi yari iki nawe bazokwemera yuko hari bahikoze ku giti kibisi harakandi kiti cyumye